Tadeusz Różewicz. Lament. Zwracam się do was, kapłani, nauczyciele, sędziowie, artyści, szewcy, lekarze, referenci. I do Ciebie, mój Ojcze. Wysłuchajcie mnie. Nie jestem młody. Niech was smukłość mego ciała nie zwodzi, ani tkliwa biel szyi, ani jasność otwartego czoła, ani puch nad słodką wargą, ni śmiech cherubiński, ni krok elastyczny. Nie jestem młody. Niech was moja niewinność nie wzrusza, ani moja czystość, ani moja słabość, kruchość i prostota. Mam lat dwadzieścia. Jestem mordercą. Jestem narzędziem tak ślepym, jak miecz w dłoni kata. Zamordowałem człowieka. I czerwonymi palcami gładziłem białe piersi kobiet. Okaleczony nie widziałem ani nieba, ani róży, ptaka, gniazda, drzewa, świętego Franciszka, Achillesa i Hektora. Przez sześć lat buchał z nozdrza opar krwi. Nie wierzę w przemianę wody w wino. Nie wierzę w grzechów odpuszczenie, Nie wierzę w ciała zmartwychwstanie wstanie.